Yan. Matigas, no? Parang anak. Ah! Aray! Lakas ng tunog ah. Oh, nawala. Oh. Tama na na. Nakaw, naikot na. Oh, naku. Na, wala na. Mamalagat. Ano yan, pre? Legit ba yan, pre? Legit. Ah, legit pala. Ah! Taga saan yan? Mangilot. Taga Sikihor. Ah! Sikihor nun pala yan? Kaya pa na. Ano dito niya? Tato dulom. Ay! Grabe, parang Anakas ah. chicharon. Dito yung... Ah! Ah! Hello, my friend. Sa Ramadan. Ramadan ka rin. Ramadan ka rin. Ramadan ka rin. Lambot. Ah. Nablalin. Inel. Bilis. Ay! Oh! Ara, tatlong tunog. Sakit. Batak yung dito. Hanggang dito sa may dibdib. Masakit pero masarap. Nice.